Bainhira iha tempu udan sempre fó impaktu ne'ebé negativu ba saúde públiku, liuliu hamosu moras hanesan moras diarreia, moras ISPA, moras dengue, no moras kulit. I moras hirak-ne'e nia kuantidade sei maka'as liu iha komunidade bainhira udan monu rai. Moras dengue, moras ne'ebé hada'et husi vírus ne'ebé lori husi susuk inan ho naran Aedes aegypti i Aedes albopictus. Presiza halo asaun prevensaun hodi halakon susuk dengue nia knuuk mak hanesan: hamoos ka taka tangki ka bidon ne'ebé maka iha bee, i fakar no hamaran bee ne'ebé mak nalihun, inklui vazu ai-funan, iha fatin ka roda aat nia laran, iha bidon aat nia laran, atu nune'e susuk dengue labele moris bá. Proteje ita-nia han liuhusi kose repelente ba isin-lolon, toba iha moskiteiru bainhira iha tempu loron, bainhira iha sintomas isin manas liu oras 24 nia laran, ulun moras, mosu kafuak mean iha kulit, no sente kolen, bá lalais fasilidade saúde ne'ebé besik hodi hetan tratamentu ne'ebé sedu. Moras dengue, moras perigu i bele oho ita.